Nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii Naalakkersuisut uuliasiornermut periusissiaanni amigaataasut ICC-p ilisimatusarfimmilu professorip uparuarpaat. Politikerilli nunap inoqqaavinit qinerneqaramik pisinnaatitaaffiit eqquutinneqarnissaat qulakkiisaqqaaraat Naalakkersuisunit oqarput. Ilaatinneqarput inuiaqatigiit tusarniaasoqarpoq kattuffiit assigiinngitsut ilaatigut aamma nunap inoqqaavinik suliaqartut ICC-kkut ilaalu ilanngullugit. Tasiilami nunap sajunnera pillugu aamma nutaarsiassiissaagut. Pingasunngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Kinamiut Royal Greenlandimi sulisut nunaminni ukiortaarsioriartoreerlutik nunatsinnut uteqqittussaagaluit nunaminniiginnaqquneqarput. Nualluutip coronavirusip tuniluunnera peqqutigalugu Royal Greenlandimi sulisut Kinameersut qulingiluat ukiuni arlaqartuni Royal Greenlandip tunisassiorfiani sulisuusut Kinamiiginnassapput. Taakkunannga marluk Maniitsumik Ilulissanilu arfineq-marluk tunisassiorfimmi sulisimapput. Massakkut aalajangerpugut taqqavaniiginnassasut, tassa imaappoq nunatsinnut uteqqissanngitsut uagutsinnut suliartorlutik. Kinamiut uteqqissannginnerat nunatsinni Royal Greenlandimi sulisut nappaammut tuniluuttumut ernumassuteqarnerannik peqquteqarpoq. Tamannalu aalajangerneq Royal Greenlandimi aqutsisunit eqqartorneqaqqaarpoq. Isumaqarpunga imaat ajunngitsumik taamatut iliortugut aqutsisut amerlasuut Royal Greenlandimi driftschefi, produktionsdirektør, fabrikschefi allallu arlaleriarlutik ataatsimeeqatigivagut. Kinamiut siunissami nunatsinnut suliartoqqissinnaassasut nualluut coronavirus nappaalatsitsiunnaassagaluarpat Royal Greenlandip neriorsorsimavai. Sulisut qulingiluat amigaatigineqalersut nunatsinneersunik taarserneqarnissaat maanna tullinnguuttoq Royal Greenland aamma ilisimatitsivoq. Siumut sinnerlugu Inatsisartunut ilaasortap Henrik Fleischerip partiini ilaasortaajunnaarnersoq ilaasortaaginnarnersorluunniit ulluni makkunani oqallisaavoq. Henrik Fleischerillu partiip malittarisassaanik paatsoorsimanerarluni kukkussutiminik nassueruteqarnerata kingunerisaanik Siumumi suli tikilluaqqusaasoq partiip siulittaasuata tullia Karl-Kristian Kruse oqarpoq. Tassa inuiaqatigiit aaqqissuussaaneranni una attenimut qinersinermut tunngavitta aallaavigineqarpoq. Henrik Fleischer Siumup malittarisassaanik paatsoorsimalluni ippassaq nassuerpoq. Malittarisassanillu paatsoorsimanera Siumumi siulittaasup tulliata ajuusaarutigaa. Tamatsinnut immaqa nuannersimanngilaq, taanna soorutissagaavoq, aamma tassunga pineqartumut qularnanngitsumik. Henrik Fleischerimi Siumut Inatsisartut gruppianit aniniarluni siulersuisunut allagaqarpoq. Siumullu malittarisassai naapertorlugit taama allagaqarneq partiimi ilaasortaajunnaarnermik kinguneqartussaq Kruse nassuiaavoq. Taamaasilluni siulersuisunit partiimit tunuarnertut paasineqarsimasoq oqarpoq. Ulluinnarnaqutsiit tusaatissat tigunukuugaat. Taava tusaatissat tigusinerput ima imaqarpoq Siumumi ilaasortaajunnaartoq taanna akuerineqarpoq. Inuttaata nammineq malittarisassat malittunik kissaatigimmagu. Taamaattumik Henrik Fleischer Siumumi ilaasortaajunnaarsinneqaraluartoq Kruse oqarpoq. Kisianni taama pisoqarnerani soorunami inuttaata nammineq paasilerpaa malittarisassat ima tunngaveqartut Siumumi ilaasortaajunnaarnermi allaat kinguneqartussaasimallutik. Henrik Fleischer Partii Naleraq tunuliaqutaralugu Inatsisartunut qinigaareerluni Siumumi ukiut marluk matuma siorna ilaasortanngorpoq. Siumumilu malittarisassat paatsoorsimallugit partiimit ilaasortaajunnaaraluarneranik kinguneqarpoq. Tassa uanga paatsoortitsineq pinngortissimavara, tamannalu tassa tunuartissimavara aammalu qujanartumik periarfissinneqarsimagama nassuiaanissannik aammalu nalornisitsiunnaarnissannik, tamannalu ulloq manna paaseqatigiiffiusumik aniorneqarmat assut uannut qujanarpoq. Atueqataanngikkaluartut immaqa sunnigaattutik ilaa. Henrik Fleischer malittarisassat paatsoorlugit nassueruteqarmat kukkusimallunilu nassuermat Siumumi tikilluaqqusaasoq siulittaasup tulliata oqaatigaa. Tassanngaanniit taava oqaloqatigiinnerit ingerlanneqarsimapput. Taavalu imatut ingerlaginnaartumik akuersinerit pinngillat kisianni suliassat naammassisariaqartut malittarisassanik tunngasut suliarineqarput aamma oqaloqatigiissigineqarput taavalu erseqqissaanissat inuttaat namminneq kukkussut itummamut qeqqaniinneranut tunngasut taakkua naammassineqarneranni tunngaveqarpoq Siumup malittarisassaanut malinniittumik ingerlanissami neriussooruteqarluni uteqqinnissamut kissaataqarnera akuerineqarpoq. Taava pissusissaq pissanganaqalaa siunissaq. Siumut suna tamaat akigalugu tapersersuinnarsinnaanngilarput. Piffissaanngitsumili qinersisoqarnissaa orniginngilarput. Demokraatit siulittaasorigallagaat Nivi Olsen Siumumi eqqissiviilliortoqarnera pillugu taama KNR-imut ataasinngormat oqarpoq. Taannalu Siumumi siulittaasup tulliata Karl-Kristian Krusep ima oqaaseqarfigaa. Tassa Demokraatit namminneq partiiupput aamma inuiaqatigiit nunallu ingerlanneqarneranni anguniagaqarput. Taamaattorli ilisimaneqarpoq tapertaasut naalakkersuisooqatigiinnut taakkualu tunngavigalugit sulinerit ingerlaneraat maani naalakkersuinikkut ingerlanneqartoq. Kisianni uattut tusagassiorfitsigut Demokraatinut oqariartoqattaarsinnaanngilaat suut tunngaviit allallu massakkut killiffimmi oqaloqatigiissutigissanerivut. Kisianni oqariartuutaa ataqqivara aammalu qilanaarlugu ataqqissavara Partii Siumumut allakkatigut ippinnartaqarnerminni oqaloqatigeeqqinnissamut kissaataqarlutik saaffiginnissappat tassani oqaloqatigiumaarpagut. Qujan. Akitsuuserisut ikiaroornartumik ukioq 2019-imi ukiup siulianut sanilliullugu arsaarinnissuteqarnerupput. Tamanna aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfiup paragraf 37 naapertorlugu apeqqummut akissutaani erserpoq. Anngiortumik eqqusseriaraluarnerit aningaasanillu nunatsinniit annissueriaraluarnerit ilaatigut timmisartukkut nassiussanik umiarsuarnillu nakkutilliinerulernermik pissuteqarpoq. Ikiaroornartumik 2019-imi 97-eriarluni arsaarinnittoqarpoq. Taakkualu 39 kiiluupput. 2018-imilu arsaarinnissutigineqartunut 1,3 kiilumik oqimaanerupput. Aningaasallu anninneqariaraluartut 6,6 million koruunit 2019-imi arsaarinnissutigineqarput. Taakkualu ukiup siulianit 4 million koruuninit amerlanerupput. Akitsuuserisut umiarsuit 2018-imi nakkutilliivigisimasaat tallimaapput 2019-imilu 22-ullutik. Taavalu naqqiuteqalaassaagut. Kujataani angalanianut talittarfinni utaqqisarfeqannginnera isornartorsiorneqartoq ataasinngormat nutaarsiassiissutigaarput. Tassanilu oqaatigalugu talittarfinni utaqqisarfiliortoqassanersoq Namminersorlutik Oqartussat kommunit peqatigalugit akisussaaffigisaasa ilagigaat. Tamannalu ilumuunngilaq. Eqqortorlu unaavoq tassa Namminersorlutik Oqartussat utaqqisarfiliortoqassanersoq akisussaaffigivaat. Kukkunerput ajuusaarutigaarput. Nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii Naalakkersuisut uuliasiornermut periusissiaani amigaataasut ICC-p Ilisimatusarfimmilu professorip uparuarpaat. Politikerillu nunap inoqqaavinit qinerneqaramik pisinnaatitaaffiit eqquutinneqarnissaat qulakkiisaqqaaraat Naalakkersuisunit oqarput. Ingerlaneranni tassa qilleriniarlutik. Imaani sumiiffinni Davidsstrædemi Paffinnip kangerliumarngani kiisalu Nuussuup imartaani Naalakkersuisut ammasumik uuliasiortunut neqeroortitsinissamik septembarimi pilersaaruteqarput. Politikerilli nunap inoqqaavinit qinerneqaramik pisinnaatitaaffiit eqquutinneqarnissaat qulakkiisaqqaaraat nukissiuteqarnermut naalakkersuisoq Jess Svane oqarpoq. Ilaatinneqarput inuiaqatigiit tusarniaasoqarpoq kattuffiit assigiinngitsut ilaatigut aamma nunap inoqqaavinik suliaqartut ICC-kkut ilaalu ilanngullugit. Naalakkersuisut aalisarnerup saniatigut allatigut aningaasarsiutaasinnaasunik ujartuipput. Uuliasiornerli aalisarnermut inuussutissarsiornermut sunniuteqarnerlussinnaammat nunatsinni inuussutissarsiorneq eqqarsaatigalugu taakkua ataqatigiinngitsut illuatungiliuttut isumaqarput. Uuliasiornikkut isertitassat taakku ataasiarlutik isertitassaapput. Uterteqqissinnaanngisakka nunguttussaapput. Kisianni aalisakkat aalisartoqarnerpullu taakkunanilu aningaasarsiornerput Piujuartitassaavoq qaqugorsuarmi nunguttussaajunnaarsillugu. Taamaammat taakkua imminut ataqatigiinngillat. Uuliasiornerup aalisarnermut inuussutissarsiut naammassivillugu aserorsinnaavaa. Uuliamillu qalluinissamut saaffiginnittoqassappat avatangiisinut inuiaqatigiinnullu sunniutaasinnaasut naliliiffigineqarumaartut Naalakkersuisup oqaatigaa. Tassa innuttaasut sukkulluunniit illersorneqarnissaat uani qitiutinneqarluni aamma periusissiami pingaartutut isigineqarpoq. ICC-miit innuttaasunik akuutitsinerunissaq innuttaasullu uuliasiortoqalissagaluarpat uuliasiorfiip eqqaani najugaqartunut peqataatitsinerunissaq noqqaassutigaat. Uuliasiorneq avatangiisinut mingutsitsisinnaanera ilisimatuut aamma erseqqissaatigaat. Nunattalu avataaniit aningaasarsiorniat aallaavigalugit Naalakkersuisut ingerlatsiniartut Aqqaluaq B. Egede isumaqarpoq. Innuttaasut peqataatinneqartariaqarput. Nunatta avataaninngaanneersoq kisimi peqataaffigisassaanik inerisaanik taanna siunertamut uniuinertut oqaatigisariaqarpoq. Nunatta inoqarfii innuttaasuilu peqataatillugit siuarsaasoqartariaqarpoq ineriartorneq nunaqavissut ingerlatissappassi. Inuussutissarsiutit nutaat pilersinneqassappata soorlu uuliasiornerit kommunit qanimut suleqatigineqartariaqartut Aqqaluaq B. Egede aamma isumaqarpoq. Kommuninut tamakku tusarniaanerit ingerlanneqartarput aamma qarasaasiatigut tusarniaassutit ammaanneqartarput kikkunnilluunniit takuneqarsinnaasunngorlugit kikkunnilluunniit aamma oqaaseqarfigineqarsinnaasunngorlugit. Ukiuni 2010-mi 2011-milu Kalaallit Nunaata kitaata imartaani immap naqqani qillerinerit arfineq-pingasut suliarineqartut taama uuliasiornissamut periusissiami allaqqavoq. Teneriffemi akunnittarfimmi najugaqartut 700-nik amerlanerusut taakkunannga danskit arfinillit coronavirusimik tunillaassuunerit pissutigalugit inigisaminni ulluni 14-ini mattussaaqqagallarput. Akunnittarfimmi Teneriffemiittumi Italiamioq takornariaq tunillatsissimasoq ataasinngormat paasineqarpoq. Takornariap nulia aamma coronavirusertoq marlunngormat paasineqarpoq. Aappariit illoqarfimmi Santa Cruzimi napparsimavimmut unitsinneqarput. Akunnittarfimmi najugaqartunut ilaapput danskit utoqqaat aappariit taakkua ernutatik inuusuttuaranngulersut ilagalugit Teneriffemiittut. Ontariomi akerliussutsimik takutitsillutik qimuttuitsut aqqutaannik assersuisut politiinit ataasinngormat peersinneqarnerat ukunani assini takusinnaavasi. Taamaattorli Canadami qimuttuitsut aqqutaasa assersorneqarnerat ulluni arlaqartuni unitsinneqarsimariarluni qimuttuitsut aqqutaasa ilaat assersorneqaqqipput. Nunap inoqqaavisa kinguaavisa nunaanni British Columbiami gassip aqqutaanik sanaartortoqarniarmat sapaatip akunneri pingasungajaat qimuttuitsut aqqutaanik assersuisoqartoq AP allappoq. Gassip aqqutaa 670 kilometerisut isorartutigisussap taassuma 28 procentia indianerit Wet'suwet'enit nunaat aqqusaarlugu sananiarneqarpoq. Tamannalu akerliuffigalugu British Columbiami, Ontariomi, Albertami Quebecimilu aamma akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Qimuttuitsut aqqutaanik assersuinerpassuit pissutigalugit Canadami qimuttuitsuutileqatigiiffiup CN Railip Canadap kangisinnerusortaani qimuttuitsunik angallassisarnini unitsissimavai. Tasiilami nuna malugineqarsinnaalluartumik ippassaq ullaaralaakkut sajuppoq. Tasiilami nunap sakkortuallaanngitsumik sajuttarnera takornartaanngikkaluarpoq. Ippassarli nunap sajunnerata qiterisaa illoqarfimmiimmat nunap sajuallannera tupannaqisoq ukiut 25 matuma siorna Kujataani Tasiilammukarnikoq oqaluttuarpoq. Illoqarfimmi uani ippassaq ullaaralaakkut nunap sajuallannera tupannarsimaqisoq nunap sajuallanneranit itersagaasimasut ilaata misigisimavaa. Ullaaq tallimat qaangilaarnerani tassa iterpunga tupattukuluullunga. Qanngorpalukuluarsuaq sakkortulaarnermassakkut. sakkortunermi. Taava igalaarpoq, igalaallugu malugisinnaavakka taamaaliorlutik. Nunammi sajuallannera Tasiilarmiorpaaluit malugisimavaat. Tupakkuloorlunga taamanna. Taava ingerlatinni nalunngilara tassami nunaraasiit sajuttoq. Taava nalunaaqqat mobiili takipallappara tallimat qaangilaarnerani tassa taanna pingasut. Danmarkimi nunatsinnilu ujarassiuut misissuiviata Georgip uppernarsarpaa Tasiilami nunap sajunnera nalunaarsorneqartoq. Georg Tasiilap illoqarfiani napparsimaviup naqqup ataavaniittumi nunap sajuttarneranut uuttortaaffeqarpoq. Tassanngaanniillu kilometerialunnguit ungasissusilimmi nuna 3,2-tut sakkortutigisumik sajuallannera nalunaarsorneqarpoq. Taanna uanga immaqa sakkortunerpaamik uanga misigivara taanna. Igalaamik maani aamma Tasiilami ilaa quppassuuttarsimagami. Taava manna aamma illu taareqqaaratsigit aamma quppassuunneqartarpoq immaqa pingasut. Aamma maani arlallit taamaattarsimapput. Igalaat quppassuuttarlutik. Tasiilami nuna sajuallallattaasarpoq. Tasiilap eqqaani nuna ukioq mannaanaq arfinileriarluni sakkukitsumik sajuallassimasoq Georgimiit nalunaarsorneqarpoq. Nunallu sakkukitsumik sajuallattarnera ukiut 25 matuma siornali Tasiilarmiunngorsimasup sungiutiinnalersimavaa. Ajunngilara, sungiusimaannarparput. Tupannaanartarpoq. Qangutuppalukuluulaartarpoq. Kisianni massakkut sakkortunermik soorlumi qaarpaliisartukuluulluni. Tasiilarmiup nunap sajuttarneranik nunatsinni misigisaqarnerpaasarput. Qujanartumik sakkukitsuusarput annerusumillu aseruusoqassanani. Marlunngormalli nunap sajunnera sakkortunerpaajusoq ujarassiuut misissuiviani Georgimi ilisimatooq Trine Dahl Jensen oqarpoq. Nunallu sajoqqinnissaannut Tasiilarmiut ilaat piareersimaneqarpoq. Ja, tassa nalunngiinnartarpara nunap sajuttoq. Aviaajatulli nunap sajunneranit malugisaqarsimasut ujarassiuut misissuiviata nittartagaannut uunga georg.dk-mut misigisaminnik kalaallisut danskisulluunniit allallutik oqaluttuartassasut Georgimiit aamma kaammattuutigineqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut takutikkusutagut. Nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarsinnaavatit. Unnussiorluarisi.